Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Оҕолор бүгүн биһиги кылаас чааһыгар биһиги Сидор Барахов диэн улуу киһи оҕо сааһын туһунан сиһилии билсиэхпит. Эрэ оҕолор, ким миэхэ эппиэттиэҕэй? Сидор Барахов төрөөбүт сирин аата. Үөһээ Бүлүү улууһугар Харбалаах нэһилиэгэр Үс биэрэстэлээх Бэрэ диэн алааска төрөөбүт. Оҕолор, ким миэхэ этиэҕэй Сидор Барахов дьиҥнээх араспаанньата? Ким диэн? Исидор Барахов дьиҥнээх араспаанньата Иванов. Исидор Барахов уон саастааҕар аан бастаан ханнык оскуола үөрэммит? Оскуолатын аата уонна үөрэммит нэһилиэгэ. Сөп, Леня туран эппиттик. Үөһээ Бүлүүгэ Куорамыкы начальнай оскуолаҕа үөрэнэ киирбитэ. Исидор Барахов бастакы учууталын аата. Вадим? Исидор Барахов бастакы учуутала Монастырев Василий Григорьевич. Сөп, маладьыас. Оҕолор, мин эһиэхэ Исидор Барахов оҕо сылдьан хайдах майгылааҕын уонна туохха чоҕурдааҕын туһунан билигин эһиэхэ сиһилии кэпсиэм. Саха уһулуччулаах судаарыстыбаннай уонна политическай салайааччыта, талааннаах учуонайа уонна экономиһа Исидор Никифорович Барахов. Бараах Уйбаан соҕотоо оҕото Ньалбаахаан Микииппэр Иванов Никифор Иванович дьадаҥы уола бэйэтин булугас өйүнэн, дьаныардаах үлэтинэн, барыыстаахтык эргинэринэн баай киһи буолбут. Сылгы сүөһү ииттэн, бурдук ыһан, эргинэн, сэниэлээхтик олорбут. Нэһилиэк уонна улуус биир бас-көс киһитэ буолбут. Бу ыал утуу-субуу оҕоломмуттар да оҕо турбат ыала буолбуттар. Бүлүү уокуругар, Үөһээ Бүлүү улууһугар, Харбалаах нэһилиэгэр орто баай дьиэ кэргэнигэр 1898 сыллаахха кыһын орто тааһыыта олунньу 12 күнүгэр уол оҕо төрөөтүн үс хоммутун кэннэ түүлээххэ суулаан, хотон хаҥас түннүгүнэн Өлөөнө аймахтарыгар Баһылай ньаҕа быһыыттарга, чэччэйдэргэ куоттарбыттар. Ол аата абааһыттан муннарбыттар. Түргэн атахтаах, сыарҕалаах атынан оҕону иитиэхтээх ыалга илдьибиттэр. Бу уол Исиидэр Бараахап эбит. Кини үс хонуктааҕыттан үс сааһыгар диэри аймахтарыгар, чээччэйдэргэ Өргөккө иитиллибит. Исидор диэн сэдэх ааты оччотооҕу кэмҥэ сахалар төрүт да билбэт ааттара этилэр. Урут оҕо төрөөтөҕүнэ нуучча аҕабыыттара сүрэхтииллэрэ. Ол аата оҕоҕо аат аныыллара. Ол бириэмэҕэ ийэлээх аҕата аҕабыыкка уол оҕо турбатын туһунан кэпсээбиттэригэр аҕабыыт оҕону Исидор диэн аатынан сүрэхтээбит. Исидор диэн аат Исида диэн Египет таҥаратын аатыттан төрүттэммит тыл эбит. Исидор оҕо эрдэҕинэ туостан араас кыыллары, көтөрдөрү, дьиэ сүөһүтүн үүт-үкчү хайдах баарынан кырыйар дьарыктааҕа. Уруһуйга улахан дьоҕурдааҕа үһү. Исидор убайынаан Аньыыһыны, быраатын Дьуонаны кытта былыргы саха оҕотун үгэһинэн туос атынан, ынаҕынан, хабылыгынан, чоҕунан арааһынайы уруһуйдаан, булт уҥуоҕунан оонньоон тахсаллара. Оҕо эрдэҕиттэн аһыныгас, доҕотторун хаһан да таҕыстаабат аҕыйах саҥалаах буола улааппыт. Лоп курдук тыллаах-өстөөх, көрсүө сэмэй майгылаах, ис киирбэх сэбэрэлээх оҕо этэ. Эһэтэ Бараах Уйбаан улахан сиэнин олус таптыыра. Куобахха, мас көтөрүгэр, ииппит туһаҕар, чугас баар сохсотугар, саас куска тиргэтигэр, сайын туу, ардьаах көрөрүгэр илдьэ сылдьара. Булт кистэлэҥэр, айылҕа абылаҥар таптыыр сиэнин үөрэтэрэ, этигэр-сиинигэр иҥэринэригэр илбистээх тапталы иҥэрэрэ. Кини үөрэххэ улахан баҕалааҕа оҕо эрдэҕиттэн биллибитэ. Ону дьоно да сөбүлүүллэрэ. Аҕата Микииппэр Исиидэри үөрэттэрэн нэһилиэк суруксутунан үлэлэтэр баҕалааҕа. Исиидэр уон саастааҕар 1908 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ Куорамык сэлиэнньэтигэр начаалынай оскуолаҕа үөрэнэ киирэр. Аҕата кинини атыыһыт Дьөгүөр Матаакаптаахха олордубута. Онтон икки сыл буолан баран 1910 сыллаахха 12 сааһыгар Бүлүү куорат училищетыгар үөрэнэ киирбитэ. Ол иһин Исидоры 1910 сыллаахха салгыы Бүлүү куорат училищетыгар үөрэттэрэ киллэрбитэ. Аҕата уолун омугунан нуучча Бүлүү аатырбыт атыыһытыгар Расторгуев Николай Алексеевичка олохтообута. Расторгуев Үөһээ Бүлүүгэ кэллэҕинэ Микииппэрдээххэ хонон өрөөн ааһара. Онон Исидор кинини кыра эрдэҕиттэн үчүгэйдик билэрэ. Исидор Бараховы саха саарыннар үөрэппиттэрэ. Саха литературатын төрүттээччитэ Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй математикаҕа уонна физикаҕа үөрэппитэ. Нуучча тылыгар сахаттан бастакы учуонай-лингвист Семен Андреевич Новгородов, кыраайы үөрэтиигэ улахан кылааты киллэрбит Петр Староватов, музыкаҕа саха бастакы композитора Марк Николаевич Жирков үөрэппиттэрэ. Оччотооҕуга учууталлар олус чиҥ сыаналаах дьон буолаллара. Исидор лаппа үчүгэйдик үөрэнэр оҕолор ахсааннарыгар киирэрэ. Өксөкүлээх Өлөксөй курдук сүдү киһи тапталлаах үөрэнээччитэ буолбута. Бараахабы билэр дьон бары кинини үлүһүйэн туран билиигэ тардыһара диэн ахталлара. 1912 сыллаахха үрдүкү начальнай училищеҕа киирбитэ. Исиидэр училищены хайҕал суругунан бүтэрбитэ. 1915 сыллаахха балаҕан ыйыгар Исиидэр Бараахап Дьокуускайдааҕы учительскай семинария үөрэнээччитэ буолар дьолломмута. Кинилиин бииргэ барыта уһайта үөрэммитэ. Олор истэригэр Максим Аммосов, Степан Аржаков, Степан Васильев үөрэммиттэрэ. Платон Алексеевич Слепцов Ойуунускай биир кылааһынан үрдүк үөрэммитэ. Ол туһунан кини бэйэтэ маннык суруйар. 1912 сыллаахха Үөһээ Бүлүү оскуолатын бүтэрэн баран Бүлүү училищетыгар үөрэнэ сылдьаммын дьоммуттан букатын тэйбитим. Дойдубар кэлин сайыҥҥы сынньалаҥҥа тахсыбат буолбутум. Расторгуев атыыһыт маҕаһыыныгар сорук боллур уолунан сылдьыбытым. 1914 сыл ахсынньыга училищены бүтэриэхпиттэн сайынын атыыһыкка үлэлээбитим. Күһүнүгэр Үөһээ Бүлүү быраабатыгар тиийэн дьыаланы устааччыннан үлэҕэ киирбитим. Аспыар диэн политическай сылынай сүбэтинэн Корякин диэн земскэй председательгэ суруксутунан киирбитим. Кини Дьокуускайга барарыгар миигин илдьиэх буолбута. Онон 1915 сыл күһүнүгэр Дьокуускайдааҕы учуутал семинариятыгар үөрэххэ киирбитим. Дьокуускайдааҕы учуутал семинариятыгар үөрэнэн 1918 сыллаахха бүтэрбитэ. Семинарияҕа үөрэнэ сылдьан 1917 сылтан «Юный социал-демократ» куруһуокка кыттар уонна коммунист буолар. Дьэ, ити өргөс кылааннаах 1917 сылтан биһиги чулуу уолбут эрэллээх доҕотторунаан Былатыан Ойуунускайдыын, Максим Аммосовтыын, Степан Васильевтыын, Степан Аржаковтыын саха норуота батталтан босхолонон сайдыы суолугар киирэр ааннарын тэлэ арыйарга кимиилээх охсуһуу байыһа буолбута. Эдэр Саха Республикатын бастакы бэрэссэдээтэлэ, үрдүкү партийнай органнар салайааччылара Исидор Барахов. Биһиги эдэр көлүөнэ инники олохпутун ыйар сырдык сулуспут. Кырдьыгы дьиҥнээҕи этэртэн толлубат хорсун хоодуоппут. Дьон норуот туһугар олоҕун анаабыт хотойбут. Улуу сыһыы уола буолан, улуу киһи аатын сүкпүт. Үөрэх-билии суолун тутан, үүнэн-сайдан олук үктээн, дойдум дьонум туһатынан дьоллоох олох түһүн уурбут. Саха омук сайдар суолун саҥа тэлбит саалын уолбут, күүстээх санаа кыымын сахпын, күнүн дьонун көмүскээбит, умнумаалын урааҥхайдар, удьуор тыынын утумнаалын, өтө көрөр өркөн өйүн өрө тутан сайдар буоллун, бараахаппыт барҕаланна, бардыланар күнү үүннэ. Уорааннаах сылларбыт уорҕаларыгар, уотунан уһуурар толоонноругар, үрүҥ кыһылы элэспэт кэмигэр үтүмэн үгүс санаа мөккүөрүгэр уһаарыллан, буһан-хатан тахсыбыт уһуҥу-киэҥи толкуйдаан ырыппыт. Исиидэр Барахов аатын ааттыаҕын, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕын. Чаҕылхай Максимныын Былатыан поэттыын чай таас кэриэтэ үлэҕэ мүккүллэн, билбэккэ аһарбыт эдэркээн сааһын, бигэ санааттан билиигэ эриллэн, буурҕаҕа мускуллан инники киирбит, бухатыыр дууһалаах хаарыан киһибит Исиидэр Бараахап аатын ааттыаҕыҥ, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕыҥ. Кыраны кыаммата хараҕын аһар, кылааһы кылааска өрө туруорар, бутуурдаах буккурдаах охсуһуу кэмин бубардыы чуолкай быһааран биэрэрин, биһиэхэ кэпсииллэр умнубат дьоннор, билигин аатырар тыннаах номохтор, Исиидэр Бараахап аатын ааттыаҕын, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕын. Саҥа олоҕу сардаҥа кэриэтэ, саха дьонугар салайсан аҕалбыт өркөннөөх, өйдөөхтөр бааллар биһиэхэ. Өйдүү сылдьыаҕын бастакы хардыыбыт, бэйэни билинэр үлэ үөһүгэр, бэртээхэй холобур буоларын иннигэр Исиидэр Барахов аатын ааттыаҕыҥ, иһирэх тылынан ахтан ааһыаҕыҥ. Дьол көҥүл кыайарын туһугар, дьалхааннаах охсуһуу дьылыгар хотойдуу кэккэҕэ көппүтүн, харбалаах буоруттан үүммүтүн, номохтоох олоҕун анала, норуотун махтала таптала, барааха тыыннаахтан тыыннааххын, барҕарыы суолларын ыйаҕын. Сахабыт саргытын сылайсан, харыҥа хараан аспыккыт, сырдыктаах аартыгы арыйан, харса суох инники барбыккыт. Эрчимнээх төлөөннөөх сүрэҕэ сахаада туһугар тэбиэхтин, сандаарар үйэттэн үйэҕэ эн аатыҥ өрүүтүн тиллиэхтин.